Biya ke dak lo, lapu ta korjang arje mepikpik. Jongsi nephan ri cholong thap pinoi, anamar ingpo dei guys. Nephan ri cholong thap pinoi, ake lahai hoi korjang number ke neli nangpi lapo guys, okay. That bang ya. Non la biya ji aphan lo. Dopik lang yo, yo. Jo, dopik lang yo, yo. La kaphek lo yo. Yo. Lahai ke biya atum side lo ya. Jo ha pusitame dopik lang yo. Jo. Yo, kecham iklok lo la neli bang ke yo. Men kejut an nang nang jo pu boiler phi, phak ok long ho phak sitame dolang ho aber do phak ke. Lam paklang kedel hela sidi kecheng pen kejut an nang nang non dei ya jo non bang ke boiler kephi yo boiler sitame yo. Ekdom aphek kelip pik puron ke. Dak bang ke di, dak bang ke. Aphek kelip lo ya dak bang ke yo. Aphek ta phe tan tan jo guys jo. Dak bang ke aphek kelip lo ya. Pamu ke dak ke boiler aphek si kelip mati di. Yo. Ni ke lason e chun tik tik lo lason e. Yo. Nang mang lason thai chon. Thek upo. Thek upo. La nangkam, nangkam cheklem nelo. Lason e kali la heri klem de lo thiban de ke. Klem de lo. Alang itu si paklem iklo nisi kito iklo he. Lalo ke la. Kume sang jimi me jun no lo lake. Surprise rino ha. Ber ta ber puno. Neli keklem der hedi lason ke neli si keto iklo. Haka phek lip non pusi. Neli si keto iklo. Klem de pa na tam long sop lo lake. Hala boiler phek lip long tam long si punai kat lo. Ada klem no sele tam klem ne kat lo lake. Atma kejui lok isa ning ha. Jo. Lahai dak keklem sela sela ke lason othai ro tam tam kelong ong malo. Daran temang masing nek ang lo lake. Na hem le inda nuk haveng ol han ke. Lip ek thek, lip thek pik pik lo alanglitum ke jo. Yo. Lasi alanglitum thek pik pik pusi alanglitum si neli ta keto iklo yo. Lasi nang nang ding mon mo an lang mon chunang den te ha. Abia ding dak henlo yo. Yo. Box tu mikir iklok lo. Adim yo. Yo, ladak henlo yo. Kecho adim. Jalo dak yo. Yo. Dak henlo adim yo. Damde la. Lahai han mangke, pati bini tim si kelap lahai han mangke ya. Ya. Kapu kaprek kaprek story kaprek lagi po. Jo pu alangli abang ke boiler kangthan iklok lo yo. Lahai lo, neli la. Kangthan in-charge nai tanglo. Oh. Mane lahai dak 50 kg ok do boiler. Lasi laso kangthan adeng abang neliphan si non manang nai tang. Lasi neli klem nangkokpo. O nangli ingthan thek ik sel bon lale nangliphan lason adeng along pan kok. Abia along tame neliphan si nangkehang hang. Oh. Alam abang ke. La neli jongsi ok kangthan lo pute rat atum ta mesen di tang. Oi, kangthan ma neli expert. Nangli men chethan than ikji ma ente. Neli men abang ke la neli ke kangtang bi. Oh, kalang di. Kangtang bi budi. Oh, tang iku neli ke. Lama si ok teng ingthan let let kili. Oh, choro nangliphan. Ok ta lapu. Jo. Oh, okay. Paklang, paklang ik tha, paklang ik tha. Oh, thek, thek ik sir, nangli thek ik sir. To choro nangliphan. Oh, kardom. Han sitame ketunji adim lo yo. Alanglitum ke han sitame tun ik thek pik pik lo alanglitum ke yo. Alanglitum cookman, alanglitum cookman lo. Yo. To, to, to. Okay, guys. Alanglitum ke lapu ke cookman iklo alanglitum ke yo. Tun thek ik pik pik alanglitum ke yo. Lasi alangtum si adeng sitame tang iklok lo. Lalo. Lasi kecheng en kejut an nanglang lo. Jongsi langsung subscribe lan ko, like, comment, share thop thop non nangli jirpo jirphen ta de. To. Lang pon ko main te ho. Oke yo. Yo. Lapu ke an ketun adeng lo yo. Oh, la an ketun atum iklo. La neli an ketun la bija abang, biasa bija ke bang ikji pusi. An ketun ikpi lima jo mo an ke bang itu kejun ketong ikun e pusi non pen tun pik ya. Oi, to, to, choro lo, choro lo, nanglitum ane matha thek bat. Yo. Oh, lasi nelitum ta mo an abang ke. Kelun kekan ta bikji pusi, lasi an ketun atum anta kekan dun ikji pulo. Oh, mane kan iklo nang te, to, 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 to. Choro lo nanglitum aphan choro lo. Oi, to, to, to. So guys, lahai ke netum rong Korjang side lo. Jongsi, atha nang ke singgu lang. Nephan recharge nangtha pinoi. Lahai Korjang number ke neli nangpi-ik lapo. Yo lalo. Pini ke biya, pini ke di dak Rongpi hem. Lapen bihem. Rongpi hem ini pisar hem lo, pen aro pinso hem ke di pus sir chora sor ho. Hello pik. Gari pen lagi dam unji ta kali, train pen si dam nangji. Arni sile nangkele unji ta kali, ijol di si vang nangji. Lasi pinso hem ke dak rong si se pinchong-ik det lo yo. Dak ro bihem hedi pinchong-ik det lo. Pini arloso hem lo. Penap ke pinso hem lo. Lasi pini arloso hem lo, si nanglang dik non dei ho. Jo pu alangli ke dak lo ma, ari sumar ali pu sir chor sa alangli. Alangli men koson ne? Samsing Hanse. Oh, choro lo alangli Samsing Hanse pu. Pini dak biya nangdun alangli pu sir chor pen si vang. Ne ong han. Oh, alangli lo nangchetong thek ko choro lo. To, kardom. Biya ke dak lo, lapu ta Korjang al chimi pik pik. Jongsi nephan recharge thap pinoi, a number ingko dei guys. Nephan recharge thap pinoi, ate hai hoi Korjang number ke neli nangpi-ik lapo guys, okay. Korjang ni pik pik yo, yo. Jo pu ta Korjang tum side lo guys. Arje mi pik pik yo Korjang sa kemar yo. Ayo ma ki di sel ni kini e thera ko bon jo. Jo. Lapu ta Korjang lang pu ta yo. Arje mi pik pik yo. Korjang lang yo. Jo. Thera ko o to Korjang ta jo thera ko. Ai cha. Ano pu thera re ho. O thera re. Pu ta Korjang iklo yo. Lapen hapu ta Korjang lo. Arje mi ik pik ho guys. Lason lo yo nang nang bom dei. Penuh bang ki yo. Ini bang char ju ya tu bom ko yo dei. Chubai, chubai, chubai lagi. Jo alanglitum ke ari sumar arje ta mepik pik. Okorjang ni dok dei. Non okorjang kelong lang atum aselo. Oh, neli ta okorjang kelong. Oh, oh, alang ke okorjang aki min next long iko. Oh. Labang ya osalo. Oh, kalang, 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 kalang. Osalo. Oh. Lapen, lapu alangliphan kopisi okorjang dok ide to tadi. Kadokave ta chini ma Salman mane Salman mane. Kali ho, lahan ke anu kan isi ajoine. Anu kan isi ajoine si nelitum okorjang. Lapen akeng bak the u lapen. Sender ta me lake boyar long thai be. Akeng bak the ajoine. Lapen la video record do abang ke. Laphan abang ke Sarmar mari Somar mari nangtum comment lo than. Oi, to, to. Di Sarmar lo neli ke dei ho, ye. Sai de de le yo. Alang di pu heloving heloving si vang alang. Pu sir chor asor. Yo. Oh, kalang alangtum heloving heloving. Alangtum heloving heloving si vang lo alangtum yo. Pu sitame kecho sai de de le yo. Hai ili Karbi atum ke yo. Lason hor kachetong kacheman ke kenangsot ili la ili Karbi atum ke di. Neli ta hor along ik le yo. Hor along neli man peng, neli man peng lake hor.